Dalam rangkaian peringatan hari ulang tahun SMA Negeri 5 Banjarmasin ke-45 tahun 2024, telah digelar bakti sosial cerdas cermat wan donor darah di sekolah nang berada di kawasan Jalan Sultan Adam, Banjarmasin Utara, baisukan Senin 16 Januari 2024. Selain menggelar kegiatan donor darah, dilakukan pula bakti sosial dengan menyambangi sejumlah panti asuhan nang berada di sekitar sekolah. Dalam rangkaian peringatan Hari Ulang Tahun SMA Negeri 5 Banjarmasin ke-45 tahun 2024 telah digelar bakti sosial cerdas cermat wan donor darah di sekolah nang berada di kawasan Jalan Sultan Adam, Banjarmasin Utara, baisukan Senin 16 Januari 2024. Kepala SMA Negeri 5 Banjarmasin, Mukhlis Takwin, wayah ditakoni Prima TV memadahakan sangat mengapresiasi peserta didik serta dewan guru nang telah turut berpartisipasi dalam kegiatan donor darah. Hasilnya ada puluhan kantong darah nang terkumpul nang diharapkan, ujar Mukhlis Takwin, dapat membantu Palang Merah Indonesia dalam menyediakan kantong darah bagi warga nang membutuhkan. Mukhlis Takwin menyatakan, selain menggelar kegiatan donor darah, dilakukan pula bakti sosial dengan menyambangi sejumlah panti asuhan nang berada di sekitar sekolah. Ini rutin kami dalam rangka kegiatan hari ulang tahun. Dan kebetulan tahun ini kita peringati ulang tahun ke-45 Sekolah Bergerak SMA Negeri Banjarmasin. Jadi rangkaian peringatan HUT ini antara lain ini kegiatan donor darah, kemudian juga bakti sosial, ada juga lomba cerdas cermat. Dan insya Allah nanti Rabu 17 Januari 2024 itu puncak perayaannya. Oke. Dan selamatan secara bersama keluarga besar SMA Negeri Banjarmasin. Jadi alhamdulillah anak-anak kami termasuk juga dewan guru ini sangat antusias untuk berbagi, menyumbangkan darahnya. Dan banyak dari mereka ini yang baru pertama. Dan ini suatu kebanggaan bagi kami bahwa di SMA Negeri Banjarmasin muncul karakter kepedulian antar sesama. Bakti sosial ini kita sampaikan sumbangan ke panti-panti asuhan di sekitar SMA Negeri Banjarmasin. Ya, tentunya termasuk juga keluarga di sekitar SMA Negeri Banjarmasin, para pelayanan khusus, ya, itu juga, dan beberapa keluarga yang tidak mampu, itu kita sasaran dari kegiatan bakti sosial. Oke, kalau cerdas cermat tadi, Pak, diikuti kelas berapa aja tuh, Pak? Cerdas cermat itu diikuti oleh semua siswa, kelas 10, 11, dan 12. Jadi di samping kegiatan sosial, kita juga tetap ada kegiatan edukasi, melatih kemampuan berpikir anak-anak, sekaligus juga sejarah tentang SMA Negeri Banjarmasin. Mukhlis Takwin memadahakan dalam rangkaian ulang tahun sekolah ini diselenggarakan pula kegiatan cerdas cermat nang pesertanya peserta didik kelas 10 sampai 12.